وآبنا وأمنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا اجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين اجعلنا وإياهم من العلماء العاملين اجعلنا يا الله وإياهم دخل الجنة مع النبي بغير حساب على هذه النية وعلى كل من نوى الفاتح. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى عنه ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Kaifiyat wahdaniyatul dzat. Halaman 38 ya. 40 monggo. Halaman 40. Nang kitab Hanyar 38. Adapun kaifiyat hal tentang bagaimana cara mengesahkan akan Allah subhanahu wa ta'ala bagaimana jaga kita pada zat yaitu lagi akan datang. Jadi Jirsidin ini adalah salah satu cara mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala pada zat. Tapi kena dulu di sini. Lagi akan datang untuk kena dulu dibahasnya. Dan ketahuilah oleh kalian semua, hai orang-orang yang beriman, bahwasanya maqam tauhidul dzat ini adalah final atau setinggi-tingginya maqam. Final ngarannya tuh kayak final tadi Bang. Habis jalan sudah. Arti maqam itu sudah kubahas minggu tadi. Nangaran maqam itu adalah beda dengan paham.
Maqam itu kita sudah didudukakan oleh Allah di tempat tersebut. Dan makam ini dia orang yang sudah berjalan di jalan tersebut menikmati, kah bahasa orang menikmati, merasai, kada sehibar memahami dan mengetahui. Ini ada aja orang tuh tahu aja orangnya, paham aja, cuma kada pernah merasai. Tahu aja, paham aja, cuma belum merasai. Itu guburnya masih di ilmu. Kalau sudah di makom itu sudah duduk di situ. Dan hasil dari orang duduk di makam ini ada dua. Pertama, ada yang bisa menyampaikan lagi kepada orang lain akan perihal perjalanannya tersebut. Yang kedua, kada kawa sama hama, kada kawa lalu-lalu mengisahkan, cuma ingin paham dan mengerti dan menjalani dan itu, cuma kada kawa mengisahkan. Bisa gugur di majezu, bisa juga. Tiada ada makom, tiada ada lagi makom di atasnya tauhidul zatnya, yang sampai kepadanya oleh tambah situ pengetahuan makhluk. Jadi habis di sini di tauhidul zat ini kada ada lagi nang kawa menyampaikan ke atasnya, karena kada kawa lagi otak dan pengetahuan makhluk pun menyandangnya, terkecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Nabi kita khusus ya, karena Nabi lawan Tuhan tasyhadu bihadza tulidzat, kada bertindih. Pada makam inilah finalnya segala orang-orang yang musyahadah. Kesudahan itu artinya final. Pada makam inilah finalnya segala kesudahan orang-orang yang berjalan di musyahadah arif billah. Allah. Dan perhentian segala perjalanan mereka itu kepadanya niscaya diperolehlah lezat yang tiada terlintas pada hati manusia nang kaya apa nyamannya. Bila sudah duduk di makam ini, Allah, ma'rifat lebih lezat daripada jima'. Wa illa kan dari fatah kaifatuh roku lakal kaifatuh rakal awaid kaifatuh rakal awaid walam takhrik min nafsikal awaid. Nang kaya apa ikam hendak dapat akan hasil nan luar biasa tersebut, sedangkan sampai detik ini ikam belum hakun bekerja,
Ikam belum hakun memperbuat sesuatu yang lebih istimewa, sedangkan sampai ini kada bujur-bujur kita hakun berjalan kayak Mafajir Ibnu Athaillah hendak dapat merasa akan lazatnya tanah. Hanya orang bahari keluar, orang bahari usilah orang bahari tak. Nya ada banyak keperluan bang orang bahari leh. Orang bah ini banyak keperluan, coba-coba usilah aja kok malam minggu tadi daur tupang. Kada kawal lagi lah kayaknya tuh kasar, kada kawal lagi rupanya lah. Ambaham dibuai perguruan kali seapa aja ke pantai, kada kawal lagi. Tekung dua aja nampak kaur begawi. Begawi. Padahal begawi pentahun, begawi ada juta sugih, nah gitu-gitu aja. Bungol juga kita nih sudah. Bila sudah masuk ke dalam makom ini dan diduduk akan Allah di sini, maka diperoleh lazat yang tiada terlintas pada hati manusia. Kata kau membayangkan maksudnya dah, lazatnya dah. Dan kepadanya lah sehingga tuh nakai bawah tulisi puncak. Kan kayak kamu kada belajar tuh deh. Daur lo. Dan kepadanya lah puncak dan sehabis-habis sampai pengetahuan sekalian makhluk. Jadi sampai puncaknya tuh di situ. Habis dulu pengetahuan makhluk tuh tak lagi nyanggung, tak lagi. Nah kita nyebalah pulang lihat arus ke bawah salah. Sambungannya aja. Adapun makom yang di atasnya dah, di atasnya tauhidul dzat nih, ada lagi makom sebenarnya ada. Maka tiada mendapati ia akan segala ambia dan mursalin. Jadi nabi-nabi kada kawa dapat, rasul kada kawa dapat. Malaikatul muqarrabin, arti malaikatul muqarrabin itu nakai malaikat-malaikat yang utama. Arti muqarrabin itu utama, malaikat yang utama. Kada kawa sama sekali dapat. Nabi-nabi kada dapat, rasul kada dapat, malaikat nang parak lawan Tuhannya kada dapat, paham? Setelah makam tauhidul dzat, ini ada lagi makam di atas. Nabi Musa aja kada sanggup. Faharraqu Musa sa'ika. Tasungkur Nabi Musa. Siup Nabi Musa. Ada nama madahkan mati. Ketika Allah bertajalli di gunung, di bukit Tur, kada kawa lebih daripada tauhidul dzat dakwa lagi dah. Dakwa lagi. Ujar Jibril, selangkah aja ulun naik dari batasan ini, hancur ulun. Nabi Muhammad ketipak-ketipak lawan sandal naik. Ayo. Artinya ada aja nang kawan, ada sebenarnya ada. Ada nang kawan. Siapa? Nyata ada. Pencinta Nabi sudah connect semuanya. Kalau kada disambat. Nabi-nabi kada kawa, rasul-rasul kada kawa, malaikat nang utama nih kada kawa. Naik melebihi akan maqam tauhidul dzat ini. Yaitu makam kunhidat. Apa itu makam kunhidat? Arti makam kunhidat itu hakikat wujud Tuhan nang sebujurnya. Ada kawa diapain ini? Nabi kada kawa, rasul-rasul kada kawa, malaikat-malaikat nang utama kada kawa. Makamnya melebihi pada makam tauhid dan ada ternyata makam tauhid, makam
kun hidzat. Kun hidzatillahi ta'ala. Seperti firman Allah yang maha tinggi. Ini warning sebetulnya lah. Tuhan nih mau warning. Kita kalau warning apa? Hah? Peringatan. Ayuhadzirukumullah. Apa mutu itu? Nafsah kalau nggak salah itu lah. Iya lah nafsah. Sampai pulpen lah yuk. Maklum anu kitab Ghazali. Nafsah. Iyalah nafsah. Warning. Allah beri peringatan kepada manusia. Manusia, dipertakuti Allah Ta'ala daripada sampai ma'rifatmu akan kun hidatillah. Jadi jel Tuhan kadada nang kawanya naik berduduk di makam kun hidat. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullukum fi dzatillahi ahmaq min tunah. Tiap-tiap kamu kadeda nang mampunya mendapati akan makam kun hidat Allah Ta'ala, karena bila mengarasi juga ahmak. Arti ahmak itu nakai di atas pada bungul. Artinya bilanya sampai mengarasi juga nang kadada kawan nih, iya di atas pada bungul ada pak. Amun ikam tulis di punya tambuk ya lah, majir cucu ikam mah kaib luar ini luar biasa tambuk arti kitab kada baik loh. Jadi bagus itu sangat bodoh. Jadi kita sekali-kali ini kada bakal kawa, sahama-hama kita kada kawa-kawa, buta kakap lalu kita lawan Allah tentang kayak apa wujud Allah tuh. Kun hidat, buta kakap lalu kita. Dan itu sudah diwanti-wanti, jangan hendak berlebihan. Jadi kalau ada di kampung-kampung, makanya orang mengajarkan nang lebih pada nang ampatnya nih, mundur aja gini. Mundur aja, nyata dah, nyanyau tak beredan. Amun tikas ampat nih bimaklum aja bang, karena ada ilmunya tuh gini, hati-hati benar. Kita pokoknya cari paham dulu, mudahan Allah beri paham dan mudahan Allah beri kesempatan bagi kita untuk merasa nang kayak apa dirasa akan Tuhan Allah lawan orang-orang gak kasihnya bahari. Pintu bener aja. Tiada mendapati kepada kun hidat sekali-kali, kada bakal kawa, sekali-kali kada kawa. Kayak bicara Rasulullah sekali-kali kada kawa. Nah, lalu nang kayak apa garang cara kita hendak bisa ma'rifat kepada Allah tuh kayak apa? Kita banyak benar belajar sudah sampai tauhidul dzat. Kayak apa garang resepnya? Rarampahnya supaya kita kawan nih ma'rifat kepada Allah tuh. Ayo kita baca. Ini kada berarti ku artiakan selajur lah. Jaga ai selajur ku bagaimana aja nah. Ruwi'an Khatim Al-Asam. Telah diriwayatkan daripada Khatim Al-Asam. Ada kalau minggu tadi ku kisahkan nang wali Allah nih. Nang sidin diilengi bebinian, disitu bebinian tuh bakantut ringan-ringan nih muka sidin. Tahu sidin bebinian tuh supan lalu bepiragah tuli sidin. Ini orangnya. Annahu gal man dakhala fi madhhabina. Siapa haja di sini yang hendak masuk atau sudah masuk
ke dalam lingkup jalan kami. Ini paksa diartikan artinya kadang-kadang kayak laku pinai kami nyanyaok ya nah. Man dakhala bi madhhabina hadza, siapa nang hendak masuk atau sudah masuk pada jalur jalan kami ini. Di sini. Sudah? Paham? Falyaj'al fi nafsihi arba'a khisalin minal mauti. Maka hendaklah falyaj'al, hendaklah inya beisian anu lain prinsip, lain tekad. Wah, tekad yang kokoh. Falyaj'al, hendaklah inya bujur-bujur beisian tekad yang kokoh. Baita. Di mana di dalam dirinya siapa? Orang nang masuk tadi, nang hendak berjalan di jalannya mereka orang-orang soleh nih. Untuk apa? Untuk menjalani akan 4 perkara dari kematian. Jadi 4 kali mati. Binafsihi arba'a khisalin minal mauti. Jadi mati itu maksudnya tuh itu kalian mati bujur pangnaklah itu apa yo istilah. Maksudnya tuh nangaran mati itu kan ngalih. Jadi melewati akan 4 kesulitan. Modalnya kayak itu. Cuma dinisbahkan, diperumpamakan dengan kematian. Karena kematian itu sulit, lalu dibuatlah kematian tersebut. Jadi 4 macam yang ini harus dijalani. Bila ikam hendak merasakan kayak apa garang duduk nyamannya di kisah wali-wali Allah yang akrab dengan Allah. Mun kada hakun menjalani akan jalan ini, kita koler menggawi, maka kemungkinan ganal Allah kada memberi. Yang pertama, mauta abyadu, kematian warnanya putih atau mati putih. Apa itu? Wahwal ju'i. Apa ju'i Sat? Ju'i apa? Hah? Ju'i itu lapar. Yaitu kada tapi mau belum makan terus muntung. Asal katanya lapar. Lalu orang dahar itu banyak berpuasaan. Nantilah orang berokok tuh kamu, tadi mau ada makan gak ada? Coba aja kamu orang berokok, dia kan makan. Coba mau kada berokok. Mbah makan, gue makan pulang, kawan kamu mau makan pulang. Di mana-mana kayaknya mandap ketika tingkat keluar perutnya tuh. Gak ada mau jadi apa-apa, ikam gak ada mau. Bila kata hapun maharit lapar, kada bakal. Muntung hibah memakan aja. Lalu berpuasa. Tarekatnya orang bahari kenapa mengambil puasa? Karena puasa itu di dalam pandangan ahlu tarekoh, mereka menggawi akan puasa supaya jelas bahwasanya hidup mereka hayatum billah, hidup mereka kepada Allah, hidup mereka bersandar dengan Allah, hidup mereka dengan Allah, hidup mereka kepada Allah, hidup mereka beserta Allah, hidup mereka dengan Allah, kada dengan makanan. Coba mun kita
Ya hanya kau bulan puasa tuh kan. Bulan puasa tuh setengah bulan aja puasaan. Sebulan tuh kan kalau kawasan. Ya kawas setengah bulan aja puasanya. Tuh kita. Iya, kayak apa jadi wali. Jadi harus mengurangi memakan. Itu yang pertama. Bagaimana kita kawabim sulabim lah kayak mau nikam langsung mengurangi makan asalnya 3 kali sehari timbul langsung sekali sehari aja langsung karena mah. Ada itu maksudnya tuh makan tuh jangan berhemat. Ya kan ini apa nih apa yang ini piring kita doang itu apa yang segan masih lain membuat kerincing rangsang. Nah ya kalau membuat piring kosong nih nah buat set 2 set ada kalau sedikit kintilannya masih aja lagi diambil ya, kintilannya tinggal itunya yang kintilan itu tinggal 2 kautan kalau sudah aja set masih aja lagi ya tinggal itu nafsu nyawa. Kurangi makan. Maksud mengurangi itu jangan begenjang lagi, jangan berhimat lagi. Yang pertama. Yang kedua, wa mau ta'aswad. Kematian yang hitam. Naik pulang tingkatan tadi ngalis sudah tak? Ayah hendak kalau ma'rifat kepada Allah, hendak kalau kita tiba sandar ada balapasan lagi lawan Tuhan, hati, pikiran, otak, mata zahir, mata batin, lamun kadahapun menjadi nang rampahnya ini tidak mau. Yang pertama, jangan tapi berhemat lagi makan. Inya bilanya berhemat makan lu bauan itu guring aja duduk tapi kan duduk ya guring nyamakan parut hibak bila parut hibak lu baunya mengantuk bau guring. Ada orang soleh bila mengantuk besar kauyuhan ada surang mah dasar guring apa dia apa parut kanya. Yang kedua mau tak aswad mati hitam. Ini tinggi pulang nih naik pulang nih. Ayo kau. Wahua mati baris hitung banyak dan nambah barisnya pujuk. Yaitu hakun menyandang ihtimalul ada minal khalqi. Hakun menyandang akan gangguan si makhluk tanpa memikirkan membalas. Sangguplah. Dua sudah. Berani hakun menyandang ihtimal memikul menyandang akan gangguan orang. Ada tuh model kayak disakiti orang pak dan kada membalas mun kita ayo kan bisa tampar wan tinjaknya itu kin kurang lah bola aja. Iyo. Aku biasanya mangsuli lajin biasanya aku mangsuli rajin tak berlebihan ya ini tadi gitu ya. Ayo kita maka bangga mana pulang kayak itu bangga pembakal aku tampar semalam aja tak duduk mau kali muyo
anu model kayak sesuatu yang dibanggakan berarti nang kakak itu teh orang disupani jangan bekesa-kesa nang barang ini bekesa jangan dikisahkan biar aja ikam Allah nang tahu dan orang naikkan datangnya minta ampun dikisahkan pulang ke lain. Nang pertama, ikam mau uber akan kesalahan ikam. Nang kedua, waktu ikam bagi sebu, ikam ratan itu sombong. Nang ketiga, ikam mendidik akan generasi ikam, jangan takutan, hantuk payah. Nang gitu. Dan nang bagusnya, ada didikan baik lalu. Berapa sudah? Hah? 2. Yang ketiga, wa mauta ahmar, kematian yang kematian merah, mati merah. Kenapa kasihin Mahatma Anu ini bahasanya dengan bahasa kayak ini nih, luar biasa. Naik pulang nih, naik lagi nih. Apa itu? Wahwa, yaitu al-amalul khalis, yaitu beramal bagawi akan amal-amal dengan keadaan bersih hati. Beramal hati bersih dari apa? Minasyuk, dari segala campuran-campuran. Ya kalau amalan apa aja, kayak amalan apa aja, amalan apa bila tercampur, ada beresih ngeranya. Amalan hendak supaya seorang dihormati orang, tak campur. Amalan supaya seorang seorang jadi wali, tak campur. Amalan supaya seorang ini disayangi laki atau bini, tak campur. Amalan supaya seorang ini disayangi paguruan, tak campur. Nangaran amalan perbuatan yang disenangi Nabi Muhammad, sedekah. Ya kalau ibadah salat, puasa, zakat, amalan-amalan yang lain, sunat-sunat yang lain. Amun sudah tak campur maka kada bujur. Tak campur. Kenapa garang? Karena syahwatul tak campur tuh ada syahwatnya, syahwatul khafiyah, syahwat nang tersembunyi. Pembekal beramal nih, membaiki kampung, membaiki jalan. Tujuan hatinya ada garap di hatinya, geletek di hatinya, hendak dibanggakan orang, tak campur. Pokoknya ngaran barang tak campur tuh dijauhi. Intinya tuh al-a'malul khalis, amal ikam harus barasih, hati barasih, pikiran barasih, otak barasih. Jangan sampai ikam rugi, 2 kali rugi. Awak uyuh begawi dipandang baik kada oleh Allah karena tercampur. Sagan apa garang? Fi mukhalafatil hawa, dikarenakan sagan menyelisihi akan hawa nafsu. Nang barasih tadi itu nang barasih tadi supaya menyelisihi akan hawa nafsu. Nafsu kita nih tujuannya sebuting aja ada 2 nafsu nih. Nafsu normal nih, inya indah sesuatu perkara tuh kada sesuai lawan inya. Misal
Tadi ada salah satu anak ubatakun bah, kayak apa menyikapi hati sorong nih, nah waktu sorang menghadapi jalannya orang. Allah nih menampayakan jala tapi di orang. Kayak apa? Kayak apa? Orang itu siapa? Keguruan misalnya. Lamun nakai ikam menghadapi guru, ikam sayang lawan ikam, barataan orang mampu berataan, diposo di sidin, diberi sidin duit, didoakan sidin, mampu berataan. Tapi kada hebat dia tuh. Ketika guru ikam menampayakan jalannya, disitulah tantangan yang besar. Ma'ikirot kada. Ikam ma'ikirot puluhan tahun nih habis ilmu kamu. Tersebut mesti ada. Ikam tulah hendaknya aku memilih bini. Pertama kali ikam takuni ke bini ikam tuh, ikam hakun lah hidup sakit lawan aku. Hakun kada bini kita tuh hidup sakit lawan kita. Bila bini hakun hidup sakit, selamat sudah ikam. Masalahnya mau hidup nyaman tuh berataan hakun. Kalau pertanyaannya hidup nyaman hakun lah tuh berataan hakun. Tapi kada ada orang nang berpikir hakun lah ikam hidup sakit. Inggih jernya selamat sudah. Kayak itu juga ketika kita berdapatan akan jamalnya guru kita, eloknya akhlak guru kita, kita nyaman. Nyaman kita. Tapi ketika hari itu sudah menampilkan akan jalannya, tantangan ganal bagi ikam. Bila ma'iktirat pasti hancur kada di jalannya. Hancur sehancur-hancurnya. Karena jamalnya datang di sidin, jalannya datang di sini. Kada dua itu orangnya sih kok aja. Kenapa kita kada kau membeda? Tak beda nih, kenapa tak beda? Ketika dijulungi sidin duit, kita hingung. Padahal nang menjulung ini kakasih kita, paguruan kita, kuitan kita, mursyid kita, nang menjulung ini bingung dibari sidin tasbih, dijulung sidin kopiah, dijulung sidin tasbih, dijulung sidin duit, bingung. Tapi ditantiki gangga murusin, kenapa maka rasa? Kenapa kayak di sidin? Kenapa maka sama? Dari sidin juga. Dari sidin juga kalau dari paguruan ma'idrat kada kita. Ini lawan guru. Macam mana lawan Tuhan? Datangnya kan sama. Sama-sama dari orang yang sama. Kadang elok, kadang di situ tantangannya. Pasti hancur. Kayak apa menyikapinya bah supaya jangan hancur? Kembali ke bahasa orang-orang soleh bahari. Jadi mayat di pamandian. Bila kada pun jadi mayat di pamandian, pasti tak i'tirat. Pasti. Ngaran mayat di pamandian tasarah hai. Nak dimamai sidin kan, nak pempeleng sidin kan, hendak ditimbai sidin ka bayu. Mayat ya apa? Innaka mayyitun. Innahu mayyitun. Bila masih bercugut, ikam membawa pemahaman ikam, berhikmat memahami. Amun ketika ikam melihat jamalnya guru, eloknya akhlak guru, ikam kada perlu memahami kan kau menerima. Tidak perlu sehebat sekandal apapun ilmu ikam kada terpakai ketika jamalnya guru nang bertampil. Ketika jamalnya Allah tampil di hadapan ikam, kada perlu ikam ilmu, kada perlu ikam paham, ikam menerima. Tapi ketika jalannya Allah, jamalnya Allah nampak baik di perguruan sorong, biar ikam hibak ilmu ikam sa Gunung Uhud, ikam bawa di hadapan sini nang hari itu sin maungkai jalannya, memahami dengan pemahaman ikam, hancur ikam nangai percaya aja.
Makanya mun masih bacubut aja kan hancur. Makanya di runung bahari jadi mayat pun terserah aja dah. Kayak apa kan terserah sidin. Hendak dicitak sidin kah, hendak disambat sidin, bungul kah apa. Bisa bungul aja surau, pintar pada sidin kah? Kayak itu tak. Jadi ikhlas bujur ba'amal tuh. Nengaran ikhlas tuh kada campur, bisa minus sub kada campur. Sagan apa? Fi mukhalafatil hawa, dalam rangka untuk menyelisihi akan hawa nafsu. Tuh masalahnya tuh itu. Kenapa ba'amal harus berhasil? Gunanya tuh sagan menyelisihi hawa nafsu. Karena hawa nafsu ini mesti bilanya ba'amal berbuat baik lawan kuitan paguruan, lawan kuitan sorong, mesti hendak minta nilai, mesti hendak minta anui. Itu nafsu. Sedangkan kita di dalam Islam, di dalam agama kita dididik untuk menyelisihi akan nafsu bi mukhalafatil hawa. Allah. Nah, ini berat lagi, ini yang terakhir nih berat lagi. Wa mautu ahdar, wa mauta ahdar, mati hijau. Wa huwa tarhur riqa'i ba'daha 'ala ba'd. Mati hijau di sini yaitu tuh asal katanya menutupi tambalan. Asal katanya tarhur riqa'i itu. Lalu pahamannya gali lubang tutup lubang, paham enggak deh kamu? Mahakuni ikam akan duduk di kemiskinan. Ikam sudah hakun sakit gitu aja tak. Hakun ikam sakit, ridho ikam sakit. Makanya rukun iman tuh nak kayak 6. Yang pertama beriman kepada dia nyotinya nih aja nggak hafal sama nih, beriman kepada Allah. Kedua beriman kepada nggak ada hafalnya. Wa malaika. Yang ketiga beriman kepada para rasul. Yang keempat beriman kepada kitab. Yang kelima beriman kepada hari akhir. Yang terakhir qada. Dari semua yang enam rukun iman ini kuncinya cuma satu tuh. Kuncinya cuma satu, andaknya di terakhir. Qada qadar. Bila qada qadar ridho, maka yang keenamnya tadi ada di diri ikam. Bila qada qadar di sini ikam qadar ridho, maka dipertanyakan 5-nya di atas tuh. Dipertanyakan. Ridho kada dengan ketentuan Allah. Ridho kada dengan ketentuan Allah. Ridho kada dengan takdir Allah. Disinilah penentu beres kada iman kita yang di atasnya. Salah satunya adalah ridho kita dengan sakit. Kalau bahasa aslinya tuh tarhur riqa tuh menutup tambalan. Ya kayak itu kan ini bentuk lubang, tutup, sini pulang lubang, tutup pulang gitu deh. Apa ya bahasanya apa? Iya tuh apa? Tahu ayam dan itu sudah sambat tadi. Bekikih lah kayak itu. Ayo paling bekikih juga kalau bukan sakit lah hidupnya. Sakit hidupnya. Dan ini sudah dialami dan dilewati oleh guru-guru kita. Almarhum Abah Sukumpul contohnya. Makanya baca manakib malam Jumat tuh kan di sini tuntung baca burdah, baca manakib. Tuntung baca burdah, baca manakib.
Coba yang parak-parak nih datangan malam Jumat tuh baca burdah, sini baca manakib pendangar. Kamu baca manakib tak ada kusuruh juga ikannya ada khusus sudah pun mata kurasan membacanya. Jauhnya mulai mata kurah tuh datang ke malam Minggu, malam Jumat. Saya kenapa? Supaya seorang ini jangan sampai salah sangka. Tahu cerita orang-orang soleh pada hari itu. Nyabah tuh ada 2 biji menyusun apa ngarannya tuh manakib. Kayak ini kandalnya nasi. Kalau ada salah lah 2 biji, cuma kada diperbanyak kayak gitu. Kada diperbanyak. Kalau pindah jadi duit kena. Nah, almarhum abah di Sokumpul tuh tonglah. Terdidik mulai halus berpuasa. Terdidik mulai halus lapar. Terdidik. Ikam percaya lah. Nyata percaya. Kalau kalimat ikam percayalah, nyata percaya. Ikam tahulah. Di Sokumpul 17 tahun sedikit ada anu mak pegadang pisang umpulurnya tuh. Kalau kada khilaf 17 tahun, insyaallah bila kada khilaf lah 17 tahun makan umpulur pisang tuh kada benasi. Ikam bisa lah kayak itu. Hah? Nang bapak ada sakit hidup. Oi. Jupung nasi. Kada baimok bener aja ikam tuh. Nasi itu banyak. Ini nasinya ada. Tak boleh kan? 17 tahun gitu. Kadang paling setahun seorang yang sehari, abut mana sudah? Ini 17 tahun, wah. Makan hampur pisang jadi waktu rahatan makan sini didatangi oleh abah sidin. Nang di sini, biar menyatok ya. Nang. Mana nyamannya makan atau tadi rungkuk? Nyata aja sih mak, nyaman makan di jauhnya teh kuitan sini membandingkan supaya menimbulkan syukur, melajari anak sini yang halus tuh nah supaya syukur karena hari ini ikam makan gini di sana banyak orang nang tajurungkuk, nang tasumbalit, nang berenjahan. Ikam pada sakit harus hidup lah. Nang beristaan listrik belum bayar lagi gini. Astaga, cicilan rumah belum nih. Biasa lalu hidup nah kayak ini aja. Kenapa perasa aku saged tahun kan segini sakit dicari ini aja. Nah. Jadi jer kawan menelponi, kamu kawa kakak rumah aku aja. Malam ini juga, maaf Pak, kita beristaan. Sama penyakitnya, sama kada betuhan. Diberi Tuhan kesempatan tapi kita buang-buang. Kesempatannya apa? Ini kesempatan untuk bahamba bujur lawan Tuhan, nyawa besandar lawan harta nyawa. Kanang nyawa tinggalakan tuh atau lawan undan nang nyawa ragap, nyawa tunti, nyawa cintai, nyawa sayang ini kah? Nang mahuruni nyawa, nang memberi makan nyawa, nang hidupakan nyawa nih kah? Diberi kesempatan dengan kemiskinan nang para nyawa miskin nih. Nang miskin nih. Nang miskin. Nang dapat nang BLT. Urusan nang babagian depan. Di depan. Nang lebih berhak nih seorang nang seorang lebih berhak menerima itu bantuan seorang. Oh iya. Kenapa itu akhlak memberi supan? Kita berjubung nak kayak nasi iwaknya kan ada, nang disokumpul nasinya nang ada. Ada tanah sedikit kawa, anu nih penyaman makanan nasi bungkus nak kayak sebungkus bagi 4 sehari aja juga tuh sekali bener aja. Kada tahu tuh orang higa rumah kada tahu tuh orang higa rumah kada tahu sakitnya kayak itu tuh selama belasan tahun tuh kada tahu orang higa rumah tuh suge keluarga pulang. Cuma jera abah disukumpul inya kada bakal pengulahan non kami. Kenapa? Karena kami kada pernah berkesah dan inya kada tahu. Ayo. Nah kada menurut status tuh. Oh aja. Sangat kejam dunia. Kada ada betul tulisan status kada ada.
Itu yang pertama. Puasa. Apa kayak puasa nang dimakan kadada. Macam mana Rasulullah? Ya Rasulullah, ya Aisyah ada makanankah? Bilanya kadada aku puasa. Allah. Yang kedua, ihtimalul adza, menyandang, memikul, maharit, mahapuni, menyandang tadi bang, akan kezaliman orang. Abah bisa kumpul pukuli orang sampai garing, pikirakan ikam garing. Paninian sin melihat cucu kesayangan garing, lalu mencari tukang urut, baya diurut, balar-balar awak cucuan nih, bakas dihukum makan bubuhannya. Bepada lah sidin, dada. Ada bepada sama, memikirkan dan membalas kada. Setelah sidin ganal bang, sidin jadi tuan wali bang, banyak murid, ada berpikir membalas kada semasa. Dia doakan sidin lagi, dibantu lagi oleh sidin. Itu guru di Sokompol. Itu hanya di Sokompol. Nang di sana Pak di Madinah begini aja kan kawa. Kita parak mulai sini ke Sokompol itu paling 45 kilo nah. Atau kurang lebihnya berapa kayak itu deh. Parak benar. Mbah mungkin menurut siapa? Apa Anang Jagong? Kita mencontoh guruan kita orang Kalimantan, nah kayak pacar sini mengajarkan kehidupan sini mulai bahari. Berubahlah kehidupan sidin suki, sidin berduit, sidin. Ayolah, ikan tahu lah kisah perjalanan hidup orang. Melihat nang sukihnya aja lo kok. Kada bakal dapat napa-napa, ikan aja kada begawi. Maksudnya kada begawi, kada sungguh-sungguh. Makanya kita ini kan nang kada bisa di mana fal yaj'al jadda wa jad, itu jadnya kada bisa kita nang sungguh tuh kada ada wajad man jadda, jaddanya tuh nang kada bisa kita nang kaya apa karena jadda nang kada bersungguh tuh kada dapat kita ya apa karena sudah digawi dan itu terbukti. Wahwal amalul khalis minasyuk. Sin ba amal berasi amal orang ikam pikirakan adakah di Banjar nih nah orang nang pengusaha kada tahu apa tuh pengusaha kata juga nang terkenanya ulama aja ya. Habis itu pejabat kada sidin tuh pejabat kada kita tanding lawan pejabat nih pejabat kalau aku menyampaikan panjangannya ada bagus juga nang bersodakah lawan orang kampung 14 miliar 700 ribu sekumpul orangnya. Nah 14 miliar mau dibagi guru-guru mana kadang dibagi nang dijulungi sini suruh membagi nih. Tak masuk kayak kalau nang buku nang parak-parak tak masuk Habib Hariri, tak masuk tuh nang di Samarinda, tak masuk juga nang almarhum Guru Bandang, tak masuk juga. Mana ada? Ikam nang melihat duit 1 juta. Padahal ikam kada suah, masih 100.000 cukup aja sebulan. Dok 1 juta hari itu. Hakon lah babari. Hanya balik di 1 juta langsung banyak badan ngandangan nukar ini samalam seban bulan 100.000 santai aja kira nah santai aja nah nukar ini cukup hak hari 100 juta ada orang otak pertama tuh hendak menyampaikan supaya ini jadi hasil seorang di akhirat kada wah nukar ini menyai nukar ini abahnya nukar ini nukar tapi biar 3 lembar lah nukar kenapa ya Allah sampatakan ketika dapat momennya itu jadi sangu seorang mati nah kayak pak karena nang ikam dipakai di dunia ini habis jadi tahi benar aja beratan nang tertinggal tuh ya nang ikam sedekahkan anak yatim kakuitan itu nang tertinggal disampai-sampatakan
jangan sampai habis bener. Kada sanggup juga kita melawan di sini. Sudah dilewati orang saleh kan. Jadi itu resepnya bila kita hendak dapat ma'rifat nangkapah Syekh Sya'rani Abdul Wahab. Syekh Sya'rani ini pengarang kitab Al-Anwarul Qudsiyah. Bermula pengetahuan akan kun hidat hak ta'ala, hak ta'ala, tiada merasa tulisi merasa punya menjangkau, tiada kawa menjangkau, tiada bisa menjangkau dengan pengetahuan. Supaya jangan nyanyok, kenapa jika merasa gini? Dan tiada mendapat akan dia oleh seseorang jua pun daripada segala makhluknya. Jadi makhluk berataan ini Syekh Abdul Wahab Sya'rani kada bakal kawa menjangkau akan makam tauhid, makam kun hidat itu dari makhluk Allah di dunia ini kita kawan. Secara umum dulu. Karena bahwasanya Allah Ta'ala, perhatikan, Allah Ta'ala bukanlah dia Allah itu ain. Arti ain itu benda. Arti ain itu benda. Bukanlah ia ain yang bisa dihukumkan akal. Dihukumkan itu tulisi dicerna. Nyanyaw pulang kayak naik kemang kada ikam tulisi. Allah itu bukanlah ain yang bisa dicerna dengan akal. Jadi kenapa kada kawa manusia melampaui akan makam tauhidul dzat naik ke kun hidat? Karena Allah itu bukan ain, bukan benda. Yang benda itu kawa dijangkau oleh pengetahuan dan dicerna oleh akal. Itu bang sebabnya. Jadi kita kada kawa tuh, pengetahuan kita ini kada mampu, akal kita kada kau mencerna akan zat Allah Ta'ala tersebut, kun hidat tadi. Dan juga bukan ia ain yang bisa dihukumkan oleh syuhud. Sama aja tuh. Artinya bukan juga kun hidat tadi ain atau benda yang kawan dicerna oleh pandangan mata hatimu dan mata apaan lagi, mata kepala. Kada kawa kita memikirkan, maangan-angan, maraba-raba kayak apa garang bentuk Allah nih kayak apa. Yang ngaran kun hidat itu kan bentuk aslinya Allah nih. Kada kawa. Karena Allah lain benda. Yang kawa dinalar, yang kawa dicerna oleh akal pikiran si makhluk. Kada kawa. Kalau benda kan misalnya arsat ya, orangnya lama, bejabis, ini kan kawa kita manuakan tutur apa tuh ngarannya biografinya kah? Apa lain juga biografi apa tuh ya? Iya, anunya nih apa? Wujud orangnya nih kan kawa kita gambarkan orang-orangnya kan ada. Karena si arsat ini benda. Ada Allah dibatasi laisa kamislihi syai'un mukhalafah lil hawadis balainan lawan nang baharo.
ngarannya aja balainan, ada sama. Lalu akal kita ini kada kau mencerna, otak kita kada mampu memikirkannya. Akhirnya ahmak. Ahmak tuh di atas pada bungul, tambuk. Jangan tambuk nak kayak tulis di situ. Wajir cucu ikam luar biasa. Arwah abah ini, arwah kain bekerja. Artinya aja tambuk aja. Kan, Allah salah ulang. Memang artinya itu gitu. Nah, cuman jangan lupa ditulis di tambuk. Sangat bodoh kayak itu jangan. Nah, teruskan. Tetapi adalah ia dibalik. Nah, dibalik yang demikian itu, dibalik tuh tulisin kayak di bawahnya supaya ikam jangan nyaw. Mukhalafatuhu lil hawadits. Dibalik tuh bersalahan dia Allah dari segala yang baharu. Tetapi adalah ia dibalik yang demikian itu. Kan mapang kada berguru, mapang ini membaca sorongan di rumah main. Dibalik je lalu mambilakan eka balik. Ajin dibalik Tuhan ini naik. Arti dibalik itu kayak mukhalafah lil hawadits, bersalahan daripada segala nang ada nang baharu. Ya Allah. Terus maka bukan ia itu ain yang dikenal. Artinya Allah tuh kada benda nang kawa kita kenal, nang kita ketahui nang ma'ruf, nang di ma'ruf tuh. Kada kawa kita. Allah tuh lain sesuatu yang pernah kita kenal. Misalnya apa otak kita yuk gadang pisang pernah kan kenal kita tuh sama orang anu pesawat ya Holland kenal kalau kita sama anu tungau juga tahu kita kan kenal nih bahasa kita kada paham apa tuh anu sadu aja ada juga bahasa kada paham kubang ini itu orangnya orangnya kada tahu tapi kita kenal. Tuhan gak ada kayak itu. Tuhan kita Allah kada kayak itu. Tuhan kita Allah kada kayak itu. Ada sesuatu benda nang lumrah dikenal kada. Dan bukan ia ain yang dijahilkan. Tulisnya di bawahnya tidak diketahui. Pan dijahilkan tuh dibungul, dibodohkan gak ada. Maksudnya tuh bukan benda yang tidak diketahui pulang. Misalnya benda apa nah ikam kada tahu. Kada lain juga. Allah kada benda nang dikenal atau Allah juga lain benda nang ikam kada tahu. Dan barang siapa mengetahui ia akan yang demikian itu, demikian mukhalafah tadi. Siapa aja yang sudah mengetahui siapa saja yang sudah mengetahui akan mukhalafah itu, demikian tuh ya mukhalafah akan dibawanya sebagai nyawa. Maka wajib atasnya bahwa ia siapa hamba menyembah akan zat nang suci, menyembah akan zat yang suci. Andak di bawah suci itu anu angka 1. Andak di higanya angka 1 pulang tulis di bawah nang di higa angka 1 nang di bawah tuh. Arti suci itu berbeda dengan makhluk. Jangan suci nang model kayak membarisi tain. Suci itu maksudnya berbeda dengan makhluk. Nih itu nang kita sembah. Lagi goib. Nah tulis itu. Goib itu tidak terjangkau. Bukan gaib hilang tuh adanya, ada goib Jerman, ada manusia nyata, ada manusia goib. Karena itu Tuhan kita. Lain goibnya, arti goib di sini kita kadang kau menjangkau kayak apa garang, kadang kau menjangkau. Ya itulah goib, ya itulah. Nah, apalagi tuh mau coba coret satena. Nah, ain tuh coret lah kayak ain coret. Kalau ada tulisan ain coret, ganti dengan Allah. Allah yang kita sembah itu tuh bergaris lah, buangi garis satu juga nah. Anang garis apa? Garing bahasanya itu lah garing lah. Nah, garing lawan ainnya tuh coret. Allah itu nyata jelas adanya.
Allah kita tuh nyata, jelas adanya. Lalu orang bertakwa, kenapa mau jelas adanya? Nah, itulah. Dan yang dimusyahadahkan, artinya disaksikan kita. Allah tuh yang kita saksikan. Dengan cara apa? Kita membuktikan dengan dua dalil. Pertama dalil nakli, yang kedua dalil akli. Makanya Tuhan kita tuh nyata. Tuhan kita kada kayak Tuhan orang. Makanya Jer Habib Ali Sohibul Maulid apa Jasidin? Kami memiliki Tuhan yang paling bagus. Lana Allah apa ya kalimat sidin tuh? Allah lana khair di sini. Gak ingat apa nah. Artinya kami diisian Tuhan tuh paling bagus. Paling bagus bang. Banyak kalau orang nang menyembah matahari, menyembah gunung, menyembah patung, iyalah, menyembah duit, iyalah, menyembah bos. Banyak lah. Ini ada merasa menyembah bos. Hah? Oh, bos itu harga mati tuh bang. Bosnya sudah. Jalur ATM-nya banyak. Kita nyembah Allah. Kenapa nyembah Allah? Karena Allah itu berbeda dengan di mana kau melihat Allah sudah diajarkan. Sing panjangan abah menjelaskan. Amun sampat kada mengerti, banyak benar aku berdosa berarti sudah. Anak-anakku kada paham. Besar banyak pada berdosa berarti. Atau ikam nang berdosa benar. Antara dua aja. Di aku gini. Kamu kata. Dalilnya dalil nakli, Quran, dalil akli. Nang landasan kita tuh saking musyahadah kena. Melewat af'al Allah. Dan yaitulah ibadat nang sempurna. Dikit lagi. Syahadan, tiada ada yang sampai ke makam tauhidud dzat ini melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua dan anbiya dan aulia yang semuaan di bawah qadam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada dua cara nakai. Kalau jalan ikam jalan zikir, jalan la ilaha illallah, maka ikam itu batasannya di tauhidus sifat. Biasanya hampir ngalih naik ke tauhid itu. Bila ikam jalan nur, jalan sholawat, awat tembus ke Tuhan, awat tembus ke tauhid zat. Banyaki sholawat. Orang jalan nur. Contoh kayak ini sederhananya lah, aku buka dikit. Cuma abah ada menjalan, ada mengajarkan Nur Muhammad. Aku nak kayaknya insya Allah di hari ini ada waktu dan kesempatan kita buka insya Allah, tapi kada berjanji. Nah, kita nih nak kayak saben hari itu bapak berasih wujud nang nampak wadah kita nih adalah sedikit nur. Kada lagi kisah mengandung nur, kada ini nur sedikit. Alam semesta ini nur sedikit. Kita kada mengisahkan alam semesta, kita mengisahkan diri kita aja. Nur sedikit. Nah, si nur ini nah. Nih. Nang diciptakan dari turab nih, dari tanah nih. Nih. Bila hendak mendapati Allah, mesti bersih kira. Membersihnya lawan apa? Lawan apa? Bila ingat tanah, mesti ingat banyu. Karena mesti bersih lawan banyu. Kita tanah ini kayak kada kawak ada tanah ikam biar mining semining kayak kaca, kawak ikam tatap gisik bedaki itu tanah membersih tanah nih bawa mandi hendak mengambil suci bawa wudu lawan tanah juga pula atau lawan banyu sama sekali wudunya. Bila ingat banyu
ingat angin, kan gitu. Ingat angin. Kayak apa aja dadayan. Amun kada sing anginan, ada mau karing dah pesan. Bila ingat angin, ingat api. Bila ingat api, ingat Nur Muhammad. Nah, berarti nang memberasihi nur ni, iya nur juga sebujurnya nak ay. Memberasihi nur ni nah, iya nur juga. Itu berinci, aku pandai itu berinci. Tapi kalau sudah jaka ibarat mainnya tuh pada berinci lagi. Langsung gup aja lagi anunya bukan petikaman main, kada lagi nang ada lagi nang berinci nih, nang berinci nih. Jadi sampai ke pondasinya, oh sekalinya nang maulah nur ini berasi, nur juga kasudahannya, pahamlah. Nah, jalan nur ini, nah, coba bergerak, nah. Allah, bergerak tangannya, nah. Jakat tangan ini, nah, kayak lain nur, kada kau bergerak. Kada kau bergerak. Jakanya kada nur ini kada kau bergerak. Orang jalan nur tuh kayak itu. Ini mata nah, jakanya kada nur nih kada kau lihat. Ini telinga nah, jalainnya kalain nur dah kau mendengar. Jadi seluruh tubuh kita tuh wujud nur, seigian nur. Ini jalan nur. Akhirnya nur tadi meliputi alam semesta. Matanya, telinganya, bulu batisnya, bulu awaknya, berataan awaknya tuh, darah daging tulak seberatannya tuh pada aku sampai lagi berataan bangkul nur. Dan si nur inilah nang membereskan nur juga, membarasi dengan nur juga, baudu dengan nur juga. Ada lagi nang dengan banyu, ada tak pakai lagi nih tuh kalambatan. Lalu jalan inilah orang. Nah kayaknya tuh kada sedikit ulama bahari bila sorangan tuh lah. Hatan baudu hatan baca Quran kan menggeraung, bukan nang kisah ininya menjendaki nur nendena. Nah menggeraung tuh menjendaki nur neng ini. Itu jalan nur. Aku kok ada bisa gitulah. Kalau Johan kena kembali ke sini, kembali ke laptop. Jadi amun ikam hendak sampai ke tauhidud dat dan kunhudat, maka ikam tuh bergantung di Muhammad Rasulullah. Di mananya? Di bawah talapak batis sini. Di bawah kodam sini. Maksud kodam itu sempurna mutaba'ah. Sempurna mutaba'ah. Tulisi di bawah tenakai supaya ikam jangan nyanyau. Jadi kalau orang berpadah ma'rifat tapi kada mutaba'ah lawan Nabi Muhammad, kan tahu aku kalau nyambet. Oh berarti kita tuh jar melihat orang tuh ma'rifat lawan Tuhannya masih menyanderakan di syariat lah aja lagi jar. Bila orang tuh kada menggawe syariat berarti belum tentu ma'rifat. Sama halnya orang yang ini madahkan wali-wali Allah tuh kada sembahyang. Atau sama halnya orang madahkan wali-wali Allah nang mastur tuh berbuat maksiat. Kada ada kan wali-wali Allah yang membuat maksiat tuh kada ada. Suhud pandang ikam tuh berbeda dengan kenyataan. Itu hati-hati benar. Belum lagi nang ada 2-3 ikung manusianya. Di sini-sini ada, di sini-sini ada, di sini bahayanya ngeri banget nenek. Nang nyata seikungnya itu. Orang besong ayam duduk sini situ. Duduk sini situ. Jadi kita dah hadapan wali nenek nyata. Ikam nang ma'idar tuh pada hulu dihantak Tuhan. Pada hulu dihantak Tuhan. Kenapa? Ternyata ke situ tuh jakanya singgah dari situ tuh bala turun tuh. Mbah ada di situ 2-3 tahun aja kawa bertahan bubar. Barakah sidit atau 2-3 bulan aja, 2-3 hari aja. Hah? Kita nih melihat nang realnya aja.
belajar pohon guru nang apa nih kepada sembahyangan ikam tahunya nangaran apa yo darurat tuh satu aja kalau bilanya garing ya kada buat aku wae kada kamu sedikit ubah bejurut tuh wae darurat tuh mengaji fikihnya ikam makanya kita nih kalau ilmu tadi bang sedikit ilmu tadi kasura itiradu kamu juga nama huwal orang ada paham juga ini malam ini nih beda apa beritanya nah baju habang kopiah habang aku tanya baju habang konang bujur tuh cuman nih informasi aja bang rupiah kadang dapat mencari itu kisahnya tahan kayak apa kan dapat ini makalai pada pasang ini salah aja kok jadi sejujurnya aku nih kada boleh pandai bahasa Banjar harus bagaimana ente gitu kan kan orang Betawi juga nih kan kisahnya nih lokal di Jakarta dulu bapak ziarah ke makamnya luar Batang ada nah hendak kah bapak dari belain kita dikasih itu aja mudahan anak keberatan keluarga keberatan abangku kakakku keberatan selamat dunia akhirat dan kita mengharap kepada Allah ya Rob kami tahu aja bahwa kami ini banyak berdosa cuman kami pengen dengan keberkahan Rasulullah dengan kemuliaan wujudnya Rasulullah kami pengen kesempatan itu ada ya Allah yakni bisa engkau memberikan kesempatan kepada kami untuk bisa merasakan kayak apa lezatnya berada di makam-makam tertentu yang engkau ridhai Allahumma barakati ali ba'alabi Allahumma barakati ali ba'alabi Allahumma barakati ali ba'alabi taqdi hajatina Allah taqbis salamah والصحة والعافية اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في جسدنا والزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم ارزقنا توبة نصوح اللهم ارزقنا توبة نصوح اللهم ارزقنا توبة نصوح وأدخلنا الجنة بغير حساب وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين minta ampun ulun minta ridha minta maaf beratan malam ini ulun tidak kemalawan lah awak rasa ibu 2 hari ulun harus pulih makanan dulu anu ujar harmain kurang memakan di majelis jangan dibawa bulik